بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Веза хилла волу АллахӀ Дала вайн нияташ цӀандойла, вайн нияташ шегахь дойла. Дала мукъалахь, хӀокху къамелехь вай дӀадолийна долу вай дуьйцур ду-кх АллахӀ Делан цӀерашах лаьцна. Церан дозалла дуьйцуш, тӀаккха уьш йовзуьйтуш, уьш дагахь хиъча, оцу цӀерашца тайп-тайпана йолу, оцу цӀерашца АллахӀ Деле кхайкхича, хуьлуш болу пайда, хуьлуш болу беркат хьахош, Дала мукъалахь. Уггар хьалха Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь аьлла-кх, Суратул АӀраф чохь: «ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها». Оцу АллахӀ Делан цӀена йолуш, кхачаме йолуш цӀераш ю шуна. Оцу цӀерашца Деле дехалаш, боху Дала ша вайга. ТӀаккха Дала шен кхачаме, лекха, шеца там болуш шен цӀераш ю аьлла билгалдича, оцу цӀерашца шега деха аьлла хилча Дала, бусалба стеган дог тохало-кх, делахь, ма хаа дезара суна, хӀун цӀераш ю теша оцу АллахӀ Делан, маса ю теша уьш, маьӀнаш хӀун ду теша церан аьлла. Иштта дуьхьа ойла хуьлу-кх, хӀунда аьлча муьлхха а дуьхьа цхьа вайна, цхьа коьрте лоруш долу, вайна цхьа маьӀна хеташ, я цхьа доккха хӀума дуьхьа вай цхьа маьӀна дӀалуш, я тидаме лоруш долу хӀума хьаэцча, делахь хьенехка лор ву, хьенехка белла ву, хьенехка, масалан, веана зало дохьуш, герго дохьуш, цхьа некъ бохьуш аьлча, я цхьа хӀума йохка, я эца аьлча, вай дуьхьа таллам бой, хатта тӀекхиа гӀерта, тӀаккха вай кхоьллина волу, вайна рицкъ луш волу, вай кхобуш волу, вай Ӏалаш деш волу, вай бусалба кхоьллина волу АллахӀ Дела, цуьнан цӀераш йовзарехь вай са муха дой дац, и йовза гӀертарехь, цу тӀекхиа гӀерташ вай сутара муха хир дац. Дала оцу аятехь боху вайга: «ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها». Шен АллахӀ Дала шен шорта цӀераш ю боху, кхачаме йолуш, совершенно эр ду-кх оьрсийн маттахь. «فادعوه بها», шега дехийша оцу цӀерашца, боху Дала. Шуна жоп хилар бахьана ма ду иза, боху. Кхечу аятехь деана иштта: «قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى», аьлла. Я АллахӀ ала деха, Ар-Рахьман бохуш долу Делан цӀе ю-кх, масалан, оцу цӀарца деха аьлла АллахӀ Дала. «أيا ما تدعوا», оцу цӀарца дехахь а, вукху цӀарца аша дехахь а, Ар-Рахьман алахь, я АллахӀ алахь, кхин а ма яй, масалан, Делан цӀераш. Делан муьлхха аша цӀе яккха аша дехча, муьлхха цӀе ахь хьаяккха, хаза, кхачаме, хаза маьӀна луш, совершенный, цхьа а шеца, тӀаккха эшам боцуш цӀераш ю-кх оцу АллахӀ Делан аьлла деана оцу аятехь. ХӀинца ши аят дийшира вай, далира вай Къуръан чуьра, иштта Делан цӀераш хиларехь, царах беркат хиларехь а, бусалба стага сутара веш, тӀекхиийта, делахь муха ю теша цӀераш, хӀун цӀераш ю теша уьш, муха Ӏамийр яра аьлла, цуьнан ойла толур йолуш цу хьокъехь. Цул сов вай элчано боху, صلى الله عليه وآله وسلم: «إن لله تعالى 99 اسما، 100 إلا واحدا، من أحصاها دخل الجنة». Вай элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу АллахӀ Делан 99 цӀе ю. 99. «من أحصاها دخل الجنة», аьлла деана хьадисехь. МиллагӀа велахь бусалба стаг де хьуна, и цӀераш дагахь Ӏамийнарг. И цӀераш цхьаммо дагахь Ӏамийхь, цуьнан маьӀнаш ду, я цӀераш, церан маьӀнаш боху ду-кх иза. Пайхамаро боху: «دخل الجنة», ялсамани чу гӀур ма ву иза аьлла. И 99, и цӀе Ӏамийнарг АллахӀ Делан, цуьнан цӀераш ю уьш, цуьнан сифаташ ду-кх уьш, значит, Делан сифаташ, атрибуты олу цунах оьрсийн маттахь. Вай пайхамаро аьлла-кх, Делан салам хуьлда цунна, и стаг ялсамани чу гӀур ву аьлла. Иштта кхаъ баьккхина цо. ТӀаккха хьуна гуш ду-кх и Делан цӀераш йовзаран пайда, баккхий цуьнан пайданашах, цуьнан пайданаш чӀогӀа дукха бу. Цуьнан уггар коьрта пайданашах хӀун пайда бу? Ялсамани чу гӀур ву аьлла, элчано, Делан салам хуьлда цунна, дош делла, чӀагӀо елла-кх и цӀераш Ӏамийначунна, цуьнан маьӀнаш довзийначунна. Оцу цӀераш хьалуш долу де хьуна маьӀна дуй, и ларъеш хьавеанарг, цу тӀехь хьан чекхваьлларг вуй, хьан, масалан, ялсамани хир ю аьлла цунна. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бухарис, Муслим деана хьадисехь ду иза, кхеча. Цул сов кхин а вай тӀетоха йиш ю, масалан, Дела, Ӏазза ва Джалла, АллахӀ Дала, масалан, и хьахийна йолу Къуръан чохь, я пайхамаро, Делан салам хуьлда цунна, суннатехь йийцина цуьнан цӀераш, и цӀераш хьуна йовзча, хьуна АллахӀ Дела вевза-кх. Хьайн Дела вевза-кх хьуна, хьо кхоьллина волу, цуьнан сифаташ, цуьнан цӀераш хьуна хиъча. ТӀаккха хьан цух тешар а, хьан Делаца йолу юкъаметтиг чӀагӀло, са йолу, субхьанаху ва таӀала. Масалан, хьуна хиъча, АллахӀ Дела къинхетаме вуй, ахь алсам сатуьйсу цуьнан дикане. Хьуна хиъча, и комаьрша вуй, тӀаккха а сатуьйсу ахь цуьнан дикане. Хьуна хиъча, и ал-ГӀаний вуй, цхьанна хӀумане хьашт воцуш, хьайна и сингаттам беача, лартӀехь адамера де хьуна хьайна гӀо ца карийча, хьайн Дела вуй дагадогӀу хьуна, Деле деха дезий хаьа хьуна, дика гӀо Делера бен доций хаьа хьуна. Оцу кеппара хьан дуьнен чохь долу хьан дахар дуй, оцу дахарна тӀаккха дикачу агӀо, дикачу агӀо и хьан дахар хийцарехь, хийцадаларехь бахьана хӀутту хьуна и Делан цӀераш йовзарехь. Хьуна хаьа Делан цӀераш, хьуна хаьа Дела массо а хӀуманна ницкъ кхочуш вуй. ТӀаккха хьан Далла тӀе болх биллар садолу, гӀийла ийман долчара, дог диллинчара Дала хьо самавоккху. Иштта масийтта хьуна масалш ду-кх вайна, и Делан цӀераш йовзча адамана цо дагана цхьа ситем беш, цхьа дог паргӀат хуьлуьйтуш, цо иштта хьуна беркат долуш цух. Иза цхьа пайда бу Делан цӀераш йовзарехь. Кхин а де хьуна Делан цӀераш йовзарехь кхин а бу пайда, масалан, ахь Делан цӀераш йохуш, цхьайолу Делан цӀераш йохуш ахь Деле дехча, и Дала хьуна жоп дала герга ду аьлла хьахийна Ӏеламнаха. Иза коьрта ма ду вайна хаьа, вай Деле доьхучу хенахь хийла жоп луш хуьлу, жоп ца луш хуьлу. Тайп-тайпана хуьлу-кх иза, вай дехарг луш хуьлу, ца луш хуьлу Дала. И жоп, Дала вайна жоп далийта, тайп-тайпана бахьанаш охьадехкина. Хенаш ю, масалан, тайп-тайпана ахь Деле дехча хьуна Дала жоп луш. Ӏуьйкъе хуьлура иза, Ӏуьйра, масалан, хили жимма цхьа кӀезиг хан нисинчу хенахь. Ва де хьуна кхин меттиг, шолгӀа меттиг йийцина пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь фарз ламаз дина, хьо фарз ламаз дина волушшехь ахь Деле дехча, иза а Дала жоп дала герга меттиг ю аьлла хьахийна вай пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха, масалан, молла кхайкхиний, тӀаккха молла кхайкхича къомат доккху, ламаз дӀадехкалла де хьуна. Молла кхойкху, тӀаккха цхьа 5 минот яьлча, 10 минот яьлча къомат до. Оцу юкъана, оцу молла кхайкхар азанний, оцу къоматаний юккъехь дина долу доӀа. Иза а Дала дуьтур дац, жоп ца луш аьлла, иштта деана, тайп-тайпана деана. Оцу кеппара иштта меттигаш бу, хӀокху меттехь доӀа дича, масалан, Ӏарафат Ӏарафат дийнахь доӀа дича деза ду аьлла, Дала жоп ло аьлла метте, Маккахь дича, Мизаб кӀелахь доӀа дича аьлла. Иштта бахьанаш ду-кх, инзаре ду-кх, оцу бахьанашца ду ахь АллахӀ Деле дехар Цуьнан тайп-тайпана цӀерашца. Вай пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, ша доӀа дечу хенахь: «أسألك بكل اسم هو لك», олуш хилла-кх. Я АллахӀ, ас хьоьга доьху хьан мел йолу цӀарца, олий. ДӀавойлийша, хьан мел йолу цӀарца, я АллахӀ, везан Дела, доьху ас хьоьга, олий, доӀа деш хилла-кх цо. Вот. Иза цхьаъ ду. Иштта, ахь АллахӀ Деле дехча, хьан мел йолу цӀарца хьоьга доьху ас аьлла ахь дехахь, хьоьгахь болу сингаттам, бала дӀа а оьцуш, Дала хьуна жоп лур ма ду аьлла деана къамел ду Ибн МасӀудера, радияллаху Ӏанху, Дела реза хила цунна. Делан цӀе ахь яьккхича, и Делан цӀе ахь яккхар бахьана долуша, хьуна кхин зе кхочур доцуш, хьо паргӀатвер ву аьлла хьадеана цхьа къамел ду элчанан, Делан салам хуьлда цунна. Цо Ӏуьйранна сарахь ала а олуш, азкараш юкъахь ма хилла иза: «بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم», олуш хилла-кх вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Вайна и ала тӀе а диллина цо иза, азкараш чӀогӀа деза, беркате ду аьлла. Ӏуьйранна кхузза, сарахь кхузза: «بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم», аьлла. ТӀедиллина цо, тӀедиллина боху, фарз дина боху дац иза, амма и алара деза ду аьлла билгалдина. И олуш хилларг Ӏуьйранний, сарахьий кхузза, цӀеххьана болу сингаттам, бала кхочур ма бац цуьнга аьлла, иштта кхаъ баьккхина пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан цӀарца боху ду-кх иза, и Дела ву-кх иза, цуьнан цӀе яьккхича хьоьга зе кхочур доцуш, хьуна зе хир доцуш, я стигалахь, я латта тӀехь, хӀоккхул беркат ду-кх Делан цӀарца, вай пайхамаро, Делан салам хуьлда цунна, хьа ма аллара. Делан цӀе яьккхича, шайтӀа дуьхьал юкъа ца догӀу ахь лелош болу балхана. Хьо цхьана метте охьахиъча, юкъа ца догӀу иза, хӀума доха ца до цо, хьан беркат эша ца до цо, хьо яамехь охьахиъча, юкъа ца догӀу иза, Делан цӀе яккхар бахьана долуш. Делан цӀе яьккхина, шен хӀусамнанна герга вахча, тӀаьхье нагахь санна хир ю аьлла яздина елахь, и шайтӀа дуьхьал, шайтӀане зе ца дало аьлла деана элчане, Делан салам хуьлда цунна, оцу тӀаьхьенна. Масалан, яздина елахь, тӀаьхье гучуяьлла, и цо Делан цӀе йоккхуш и гӀолар бахьана долуш. Делан цӀарца аьлла дӀадоладелла хилла Джабраил-малик. ТӀаккха вай элча, Делан салам хуьлда цунна, цомгуш хилла хенахь, цунна рукъят деш, цунна иштта дарбан Делан цӀе йоккхуш Къуръан аят доьшуш хенахь, Джабраил-малик охьа ца доьссина, оцу меттехь Делан цӀарца дӀадоладелла иза, тӀаккха цо беркат дина, дарба хилла вай пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта къамелехь хӀинца дӀадолийна долу, вай Къуръан аят далира, элчане хьадис далира. Къуръан аятехь Дала шен цӀераш ю аьлла, кхачаме, цхьа сакхт эшам боцуш. Оцу цӀерца шега дехийша боху Дала. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху, доьзале къоьссан цӀе ма ю АллахӀ Деле. Уьш дагахь Ӏамийнарг церан маьӀнаш ца дой, и маьӀнаш дойша, ялсамани чу гӀур ву иза аьлла чӀагӀо елла пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа хир вай дуьхьал Дела вовзар бохуш долу беркат долу, Делан цӀераш Ӏамийча. Делан цӀе яьккхича шайтӀа седо, беркат хуьлу, дарба хуьлу, зенах, зуламах саг кӀелхьарволу, доӀан жоп ло. ХӀара цхьаболу пайданаш бу Делан цӀерашийн. ТӀаккха кхин а дукха бу уьш. Вай хьахийнарг цхьа кӀезиг дакъа бен дац, тӀаккха иза а тоьар ду-кх, вай хьахийначул эхан-эхан ах а тоьар ма ду, бусалба саг сутара хила, и Делан цӀераш Ӏамайой, и цӀераш дагахь латтайой, уьш яржайой, оцу беркатах дуьхьал, оцу беркатана герга вахий. ТӀаккха Дала ма тӀейогӀу мажлисашкахь и Делан цӀераш охьаеший, церан доцца маьӀна доккхуш, иштта иза хьахдан ниет ду-кх вай. И АллахӀ Дела къинхетаме ву, гечдеш ву, муьлхха дика болх, бусалба саго беш болу и болх цуьнгара дукха безаш ву, шен дуьхьа бичарна. Цундела Веза хилла волу Дала ша муьлхха а дуьхьал вай хьабеш болу дика болх цӀена ниятца бойтийла оцу Веза хилла волчу АллахӀ Дала вайга иза. Дала Ӏилмангахь, Ӏамалгахь садогӀийла вай, Дела вовзарехьий, везарехьий, Цуьнан Ӏилма, хӀара ислам дин даржадарехьий Дала садогӀийла вай. والحمد لله رب العالمين.